Hajik leriba lepak ki amlo roba tanpam sida koi ki arabai te golna Federation of Civil Society Organization hariba lepak mayam ki new selekan da lepak sigi damakta jongthok tana chukchian dana chongna toriba sigi Vice President BM Yai Masa ko ki mathak da khut tharak bai si khwaidagi hena koi ki Fox ki maikai dagi koi kanyam tawga loina na koi ki arabai te golna mathoboram khangdra sigumba lepak kannabagi namada community kannabagi namada tawriba thabak thawong se khwaidagi hena kan mamong da Federation of Civil Society Organization ki maikai dagi kandiyam tawi haibasi ai hanjal thamjage maramdi kaisuna taba problem amagi damakta makoina hairiba sukcha ohruba Federation of Civil Society Organization ki BP da makuta bai base makoi mama mapa masa khangdaba ahlaman masa khangdaba lebak ki interest ki namada adugulba violate toba adugulba hinchaya tamagi thawong na haibasima amuku jona thamjage aduna hariba thodo asi yamna asi laiba ki situation sida khwaidagi na mimang thokpa yaba adugulba thawong ne matungda abona tongdal masu akoi AR da AP da akoi warning tawjari aduna ngarang thokiba thodo ase masi akoina loisan amagi damakta makoi invite tawraga hariba asokpa sida sum apology tawra haiba ka wafam tangibani adu urai ke parai ka tawraga da akon bada makoi ke office tala ka wari sana jai baki thamuk ase makoi koina matum mafam du chapge wafam julaite chapam ju thokte maramdi e kailo arabai tengol hariba kambu sidi ngarang na da tholpani du lairiba folks natraga hariba yai ma sidi mana laiba ki makta tawraiba folks na laiba ki damakta tawrai sidi more than 30 year helamani sigulba ahallaman na taw thabak thangda bai base adugulba angang jing discipline wamada tholaiba hariba ET기 간부싱에서 마시는 레박 나카니에 돌아이바세 마시 레박 미야나 탈비가 나이바 범도 담저게 마코이지 까나고 마마나 베킹데 이라간다 같이 머니푸르 두가이나바 마이테 커뮤니티 하나나바 마이테 커뮤니티 로이션나바 동안 말 레박 인디지너스 피플 징게 마시 로이션나바기 아도고 볼 단정니 하이비지마 레박 미야나 칸비오 마시 레박 미야나 마코이나 तौरिबा थाबकसिंगसे गसी करी करी तौरे हाइबजे तिजनबियो गसी एटी हारिबा कांगु सिना गसी लानफमदा कना का मै येगनाबा कना हात करगे लानफमदा कना के तौरगे हाइबसे मसी मसु तिजनबियो nên mà khối này tàu đi vào tháp bức chạy khối này người si babu ở bên ta road show này làm gì để gari tung ra khối dài phải nên làm con là phiran mà suy thế cái phiran phela cái mà suy thế cái phiran to arte khăn mà khối này sorong cái lão sát bên này cái si bông ta làm tập tập cái làm cam nó bên này làm thu cái cam cái này mà khối gì cái gì mà mình nó mà khối này tàu đi vào tháp bức gì cái gì Federation of Civil Society Organization mai cái điểm tàu ấy mà mình nó thu mà tâm ta hayeng kasi tarik mapan ki pung mari boki manong da lakan Federation of Civil Society Organization amadi hai ba sokpa sing se lalakan da amadi lebak miam da makoi na tawgiba aran ba sing de apology taw da ba tar gadi akoi ki angam thak da lairiba hoi ki unit sing amadi tonga ba lebak miam ko samdara kan da makoi na lairiba e tin lebak mafam sing da ko agitation tar kan da makoi sing je boycott taw galoi na adugulba akan bakungna jingjan bagalo na makoi jing lebak yegna ne haibda akoi lebak miam da unna bagi da makta koi sem sadna lai rai baje Federation of Civil Society Organization tamjari manamaduna kari ko makoi na lebak ningba lebak si khanba Manipur ki khanba Manipur jati ki khanba adugulba eti oiba daragadi aduba matamda makoi lalati lala haigada be adugulba leader amaki quality legada bani aduna lala kan namsala kan da achuma sabaki thabak doti angang masada ason manu ping anga tawba ya dubo Federation of Civil Society Organization folk chung dati adugum do eti ki thapto akoi sagada banate akoi eti ki mathakta koi yengsala gani baramadona karigumba eti sina kana gumba insan dana karigumba torma taragati aduda apapata ki taita khujamak masa na pogdam ne duga karigumba site changtokpa labga taragasu masa tharakpa yaroi who is the akoi ki losing puren akoi ki losing puren to kana losing puren la aijar ragata gadani losing puren la thapa taragati atopa masa na labba sidi akoi mawa lawro habaji ju thamjage do karigumba akoi masem loisana se haiba taragasu akoi masem I masem kaktana se hatona jaiba taragasu khabar da hapiro akoi amadu ki dakta sem sadra lai habaje aduma akoi Federation of Civil Society Organization ma kai deke adugum laba mathong marum khongra lebak goiba man bada changel laiba koi ki eti ki kamu sing se thamjari habaje koi thamjari maram madona eti na apa bado hayema ngasima khabar da sendok piro haiba bakong thamjake thank you